أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Počminaja kova družibe hamdea ko Allahi Azze ve Dželle, kova so omogućingja amenge, kova so lesningja amenge, o avdisutno da ramazansko dive, te iskoristina le ko posti, ko namazija, nadaja ko Allahi Azze ve Dželle te prifatinel akala amare ibadetija, te oven sebepi te keren amen istrajna ke Devleskoro drom te ova, te dujrakerel amendar seko jekh bilačhipe, em inšallah Allahi nikogaš te na odvojinel akava džemati. Amin. Avdive, phralalen, družina amen jekhe slučkaja, so ačhela akaja slučka i talo sebepi o Allahi te objavinel jekh kuransko ajeti ko Suretu Nisa. Slučka kova so kerela pe lafi ačhali pravednost. Pravednost, kova i talo zaštiti znak e islameskeri. Pravednost, kova so na džanela te kerel razlika maškar muslimani, nemuslimani, kalo, parno, barvalo, čorolo. Voednost te dživdines protivno taro pravednost, to jest o hako nekaskoro te ha, adava i da talo jekh taro najbare gjunahija ko Allahi Azze ve Dželle. Kerela pe lafi, phralalen, ačhal o čordikano štiti, čordikano oklop. Sar sine akaja situacija? Akaja slučka desingjovela, phralalen, ki Medina, a sar džanena tumen, ki Medina stanovnikija tale duj pleminja, Hazredž em Eus. Ama akala Hazredž em Eus, on beršencar maškar peste sine ko mudaribe. 40 berš sine maškar lende krvna osveta. Em akava trajnela dodeka o Muhammedi alejhi selam avela ki Medina. Sebepi o pejgamberi alejhi selam, sebepi o islami, akala duj pleminja spojinena pe te oven ko jekh. Aman panda i talo labilno adala odnosija. Isi ine trpenie, ama nane adava sar so sine anglal o ajbe Muhammedeskoro alejhi selam. Najnormalno čorolipe baro. Tari jekh bitka pleni ačhilo jekh štiti, vojno štiti, kova so upotrebinena sine le, koga sine le neke pohodija. Uštel o pejgamberi alejhi selam, adava štiti te del jekhe manušeske so vikinela pe Katade. Akava Katade but raduingja pe ačhal akava štiti, so o pejgamberi alejhi selam dingja le. Se ko adava vakti retko si talo te arakhel pe štiti. Koštinela pare. No so slučingjovela kariga, akava Katade sine le phraleskoro čhavo kova vikinela sine pe Bešir. Akava Beširi da te čhivel jag ačhal adava oklop. Uštel akava Bešir te čorel o štiti akale Katadeskoro. Ajde, uli buna. Koj čorgja? Pojavinena pe akana o purane smetke. Akala taro Hazredž vakerena, na, akala taro Evsi čorge, taro koja pleme čorge namerno amenge deka i tale ljubomorno. Nane agjaar tumen protiv amende, ajde ikalge ki sred džamija sabija. Pejgamberi alejhi selam teljarela po šero, prekininen, tumen sen ki džamija. Nejse, smirisalili i situacija. Koga dikhlja akava Bešir deka i buti ikljola van kontrola, so ka kerel? Ka naredinel štare dženenge tar pi familija, ka kerel: Šunen. Ka len akava štiti, dikhena akava mo komšija jahudija. Ka preskočinen i ograda, em ka džan o štiti ka paronen ke komšijaske ko dvor. Em ka džan ko pejgamberi alejhi selam deka navodno tumen džanena koj čorgja o štiti. Jekh tar adala trin ka ovel: Vallahi, me akava na kerav. Me te džav ko pejgamberi alejhi selam nešto so nane točno, akava mandar našti te ovel. Nejse, džana kala trin džene ko pejgamberi alejhi selam, em ka vakeren: Ja Resulallah, amen da tut predlog em sijam sigurna deka o štiti akale Katadeskoro čorgja le o Zejd jahudija. Hajde, o pejgamberi alejhi selam mukela akana manušen te džan te proverinen dali čačipnaske o štiti akale Katadeskoro talo ko jahudija. Ama o čor džanela kaj garavela. Džana akala direktno ko adava than kaj paronge o štiti. Hrandena, arakhena, e, ake arakhljam o štit. E, akana pošto arakhle, akala o Hazredž em o Evs počminge o strastija te peren tele, e, šukjur so nane ni amendar ni lendar. Se šaj te ovel akaja problematika palem te pojavinel pe adava o purano garazi so sine maškar lende. Nejse, sarine džana ko pere khera, rahati, šukjur kaj završisalile akaja buti. E, ama dali o Devel ka trajinel? Dali o Allah ka mukel akaja situacija bi rešimi? Na. Ake tuke ko sabahi tajsarutno dive, o Džebrail alejhi selam avela ko Muhamedi alejhi selam. Em ka vakerel leske: O Muhamed, aljum te kerav tut nasihati deka akava Zejdi jahudija na čorgja o štiti akale Katadeskoro. Aljum te vakerav tuke deka akava o Beširi taro muslimanja tere čorge o štiti pere kakoskoro. So ka kerel o pejgamberi alejhi selam? Ki adaja situacija, o Allahi azze ve dželle objavinela e pejgambereske kuransko ajeti, kote ka kerel: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. O Muhamed, amen objavingjam tuke čačutno kitapi, za da te sudine e manušenge ko adava so Allahi so dikhela tut, em nikako ma te ove dumo okolenge so kerena raspravija, a? Nepravedno raspravija so kerena, nikako adalenge dumo te na ove. Em uštel o pejgamberi alejhi selam, ki hutba, phenglja koj talo o čačutno čor. Koga dikhlja o jahudija akava, i pravednost e muslimanengeri, i pravednost e islameskeri, sebepi adava vozvišimo ponašaj. Em o jahudija phenela: O Allahi ačhal mange objavinela kuransko ajeti, a me sijum dur tar leskoro drom, sebepi ovela akava jahudija da ko kraj te prifatinel o islami. Akatar da, phralalen, o Allahi ko but načinija, ko but situacije naredinela amenge posebno te vodina računi ačhal amari pravednost. se teri napravednost, toro hajbe hako ko nadozvolimo način, te misline samo tuke, o interese dunjajakoro, te koljakerel tut, te razdvojine tut familijaja, sebepi talo Allahi te na prifatinel tuke ništo. Em sebepi talo tuke i bedovaja, koga ka del tut adava oštetimo, maškar leste mo Allahi te na ovel nisej perda. Naj anglo Allahi ko Kurani ka vakerela amenge: وما خلقت هذا باطلا. I me akava so dikhena so aratingjum, na aratingjum le uzalud. To je sa pravedno. Pravedno kergja točno ko vakti phuv te vrtingjovel, koga te bijangjovel o kham, koga te bijangjovel i mesečina. Sa i adija po pravednost. I madam amen kobor sijam nepravedna prema amaro Allahi Azze ve Dželle. Inaku, phralalen, o Allahi naredinela amenge. Vakerindo: إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Em o Allahi naredinela tumenge ačhal pravednost. Em te den o hako sekaskoro so sledujnela, em te ikeren i familijarno veza. Sar mangela te vakerela amenge deka i pravednost ko jekh kher, koga tali odsutno, koga ko jekh kher o dad ka dikhel samo jekhe čhaveske, a odnesinela pe okola čhave sar te na oven leskeri romni, sar te angja len čejzi, adava i da talo sebepi ko kher više redo te na ovel. Ko adava kher više mangipe te na ovel. O temeli e khereskoro talo i pravednost. Odoleske o Allahi ko aver kuransko ajeti ka naredinela amenge, iako da nekoj khuvela tuja ko hako, a? Iako da talo tuja nekoj nepravedno, nane taro terbijeti, nane taro islami, te irane tu da ki isto mera nepravedno sar leste te ove. Onda soske sian tu muslimani? Dikh o Allahi so vakergja ko Kurani: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. Ma dozvolinen nekaskeri nepravda prema tumende te durakerel tumen tari Allaheskoro drom, a? Em tumen oven pravedno. هو أقرب للتقوى. Se i pravednost talo najšukar drom, za da te ove bogobojazno karši o Allahi Azze ve Dželle. Inaku, phralalen, ko aver kuransko ajeti, o Allahi Azze ve Dželle opišinela amenge o hali okola, kola i tale napadnačke, kova so hana e poslabonengoro hako, kova so mestinena e poslabonen. Adala pherdo situacije isi amen, slučke em slučke, o phral tari muka gelo azulanti, ov gelo te kerel elaborati e khereske nevo, i muka koga kergja o elaborati, kergja sa celo leskoro kher te ovel. Aver situacija duj phrala, o phral merela, mukela pal peste romni, čhave, okova pokurnazi phral e romnja em e čhaven brkinela, celo kher te hal. Pherdo situacije. Akava i talo amaro realno so desingjovela ko amare thana. E aman dikh o Allahi adale manušenge so ka phenel. وأما القاسطون كانوا لجهنم حطبا. Em adala čora, edepsizija, adala nepravedna, ko nepravedno način kaj hale o hako jekh jekheskoro, te džanen tale kašta potpala e džehenemeske. Kašta potpala e džehenemeske. A po kola so lena nepravedno jekh peda tari phuv, pere phralendar li, pere komšijastar, ko joumul kijame, koga ka ove proživimo anglal o Allahi, efta katija phuv o Allahi čhivela upral teri men. Manglan te ha, ha akana. Čaljov. Adija ka ovel i kazna adale manušengeri, so na čaljona, duri najtikni peda, mora te lel, vo sprotivnost holi ikerena maškar peste. A dikh za razlika o Allahi so phenela okolo pravedna, a? Kova so uvek dikhela e Allaheskoro hako. Se dikh, te irane bilačheske, bilačhipna, adava i talo isto ki jag, pande ki jag te thar. Kergjan la pobar. O Allahi adale manušenge ka vakerel: Innel muksitune anil jeminur Rahman. Em okola so i tale pravedna, on tali ki desno rike Allaheske, ko jomul kijame. Pejgamberi alejhi selam, ko aver hadisi ka vakerel: Pazinen tumen taro trin najbare gjunahija. Akala li trin gjunahija tale an tute, mukso na khuvea ko dženeti, o miris e dženeteskoro na osetinea. Kola i tale adala? Prvo i talo el kufru billah. Kufri te kere upral o Allahi. Te otkažine tu tar toro imani. Sebepi talo tuke stop dženeti. Kobor mangea ov šukar keribe. Akala bukja ko arakhljovena. Kufr billah. Otkažingjan tu tar to dini. Dujto, katlu nefs. Te mudare manuše. Men jektul mu'minen muteammiden, fe džezauhu džehennem halidine fiha. Em koj mudarela namerno jekhe vernikone, leskoro hali talo daima zauvek ke džehennemeskeri jag. Agjaar talo hali okola ubice koj tali. Agjaar talo okova koj ikerela pištoli ili čhurik protiv poro phral te mudarel. Ko jekh divesa o pejgamberi alejhi selam ka vakerel, hem i ubica, hem o mudardo ko džehenemi. Ka pučen e pejgambere: Ja Resulallah, po hajde jasno i talo amenge okova so mudargja. Po soske o mudardo da ko džehenemi? A, te sine le šansa te mudarel pe protivnikone, ka kerel sine adava. Znači so, o sol duj džene sine len isto nijeti jekh jekhe te mudarel. Po koja adale nameraja, neprijatelstvo maškar tumende isi, adava i tuke sebepi te dža ko džehenemi, em ko kraj, šehadetu zur, lažno svedočanstvo. So perela ko lažno svedočanstvo? Sar but džene kerena, koga o manuš mangela te pripišinel peste o kher, lela sar svedokija. Ava ko sudo te svedočine deka me sijum korkori, a? Nane ma ni phrala, ni phenja, te na dugovlačinel be adija ostavnina. Tu so džaja lažno te svedočine, uništingjan sar tere šukar delija. Ili te dža te svedočine nešto so nane, deka navodno dikhljan, na dikhljan. Navodno sine sobraćajka i tu te de lažno svedočanstvo agjaar sar so na sine o bukja, akava i tuke musliman pobaro gjunahi kaj nane. Ako akalea dživdinea parenge te smenine tere iskazija, em toro iskaz te ovel sebepi nekas te čhive andre, te kere leske šeri, teško te posteske, teško te namazeske, se ko jeumul kijame koga ka ikljove, adava ka džal ko konto koleske kaske kergjan šeri. Jekh taro divesa, jekh džuvli ko vakti e pejgambereskoro čorgja. Akaja džuvli vikinela sine pe Fatimetu Mahzumije. Ama akaja sine la bari položba ko Arapija, so te keren be sar te džan ko pejgamberi te na čhingjol o vas lakoro, se ko šerijati kazna talo čorgjan to desno vas čhingjol. Po kas te dikha be sar, haj vakerela ka muka e Zejde. A o Zejdi o pejgamberi lilja le sar čhavo, posiningja le. Nejse, akava Zejdi džala ko pejgamberi, ka vakerela: Ja Resulallah, abe bičhalge man o gav dži tute te šaj akale Fatimakoro vas te na čhingjol. Pejgamberi alejhi selam tari holi lolilo ko muj. Em ka vakerel: Vallahi, mi čhaj i Fatima te kerel sine akava, me o vas mere čhajakoro e Fatimakoro ka čhinav sine le. Agjaar talo ko pejgamberi alejhi selam. Agjaar talo ko muslimanja. Koj mangea ov, koga kerela pe lafi ačhal o hako, koga kerela pe lafi ačhal i pravdina, akariga i tale sarine jekh ko jekh. Panda jekh slučka spomninaja ko vakti Alijaskoro radijallahu anhu. Ko vakti Alijaskoro radijallahu anhu tari bitka, o Alija radijallahu anhu našal kergja isto poro štiti, ki vojna so sine. Rodela, rodela našti te arakhel, ake jekh taro divesa, o Alija radijallahu anhu, poro oklop adava so sine le, ka dikhel upral jekh jahudija. Ka džal o Alija radijallahu anhu ka kerel: Ej manuš, akava i talo moro. Vakerela: Nane toro, akava i talo moro. Na moro, na toro, na moro, na toro. So ka kera? Ka dža ko kadija. Kadija talo togaš kadi Šurejh. Koga ka džan ko kadija, prvo so ka pučel o Alija radijallahu, o kadija: O Ali, soj ti muka so aljan te tužine tut akale manušea? Ka kerel: O kadi efendi, aljum te tužina man, se akava štiti so phiravela akava manuš talo moro. Isi li tu svedokija, o Ali? Isi man svedokija me čhave o Hasani hem o Huseini. Vakerela: O Ali, po tu džanea deka o čhavo našti dadeske te ovel svedoko? Aver svedoko isi li tut? E, aver svedoko nane man. Pošto nane tut svedoko, akava štiti perela jahudijaske. Koga dikhlja akava o jahudija, subhanallah, phenela. Halifa, predsedateli državakoro, našalela i parnica o sudi mandar, obično gragjani, vakerela: Akaja pravednost na dikhljum nigde, sem ki islamsko država, e vakerela: Ajde, sarla, vallahi, me ovava musliman. Phrala musliman, tu arakhljovea ko masek Ramazani. Pučljan li korkori tut, kobor sian pravedno prema teri familija? Kobor sian pravedno tere romnjaja? Kobor sian pravedno tere maksimencar? Kobor sian pravedno tere roditelencar? Dali toro mangipe sekaske ravnopravno talo? Dali sian pravedno prema tere maksimja, sikavea lenge ljubov? Ili sian zafatime tar tere maksimja? Ili pak sian nepravedno prema teri romni, izneverinea la averaja? Ako sian dur tar akava, puč tut kaj sian, em kaj džaja. I ma bister, jekh saati te ove pravedno ko Allah e Allaheske, adava računinela pe tuke sar jekh berš te kldingjan nafile namazi Allaheske azze ve dželle. Tu koj so san ko palune 10 rakja, ov paše ko ibadeti Allaheske. La čharto odnos maškar tut em toro Allahi, ka zamangen tut od manuša. Cide tut taro harami, ka ove manglo ko Allahi. Cide tut te ove konkurencija manušenge, ka ove manglo ko manuša. Odoleske sadin zada te žneine. A tu sian ko mejdani e sadibnaskoro, kote i phuv tali but plodno. Ama ako mukljan i plodno phuv, te avel tuke nevreme, kote ka našti o plodi te astarel, ma krivi nikas javeres em korkori tute. I odoleske, phrala musliman, ov kobor so šaj poveke aktivno ko ibadetija e Allaheske azze ve dželle, ma bister sian tu ki najšukar sezona, ko najšuže divesa taro celo berš. Em panda jekh napomena, Allaheskere emrea, tajsar la, taro 12 te ekvaš ka počmina e rakjakere namazea. Napomena, seko jekh, okova so kldinela rakjakoro namazi, nane leske dužnost te kldinel salatu vitr, znači, o vitri, pali jacija so kldinaja, a či odoleske so o pejgamberi alejhi selam vakergja, paluno so ka ovel tar toro namazi, nek ovel o namazi e vitrakoro. Akariga čhova em inšallah družina amen avere temencar ko aver amaro družibe. O Allah razija tumendar, sallallahu alejhi ve sellem.